mw'izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Kandi twazanye intasho z'ishengero ry'Imana dukorera n'abakozi b'Imana bagenzi bacu n'abandi bagiye turamenya ko tuzoba turi ino none nimwakira intasho za bene so mw'izina rya Yesu Kristo. Kandi ikindi ndabakeje buno bwiza bwa hano abakozi b'Imana namwe bw'abavyeyi ndabakeje mw'izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Nagira rero abantu tumaze kubaturiza aho muri mu haguruke kugira ngo tubone kumwishiye tubasomera amajambo y'Imana yo kubakomeza mwese nimuhaguruka aho muri Imana ngomba kubona ko mwahagurutse mwese hanyuma rero twande dusoma amajambo y'Imana turaza kubahamagara gushika imbere kugira ngo tubasabire inkomezi dusome rero mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka turahera mu gice ca 3 n'umurongo w'indwi turaza gusoma kandi itoje ryakozwe n'intumwa igice ca mbere kuja mu murongo wa 4 ndasaba mu izina rya Yesu Kristo. Yohana yishura abamubajije ibyo bakwiye gukora nuko abwira ishengero ryarivuye iwabo rije kubatizwa nawe ati mwabana b'inzoka mwe ninde yaburiye ngo muhungure ke buzoza nuko mwami imbuto zikwiranye n'ukwihana kandi nimutangazwe nimutangure kwiyumvira mu mitima mutigo tugisabura hano niwe sogokuruza ndababwira yuko y'amabuye Imana ishobora kuyazuramwo abana ba Aburahamu ariko inshabiti igenekerejwe ku bitsina by'ibiti nuko rero igiti cyose kitanga ibyiza kiracibwa kigatererwa mu muriro. Ishengero riramubaza riti none tugire dute? Arabishura ati ufise amapfundo abiri rimwe narihe utarifise n'ufise ibyo kurya nagira ati kandi haza n'abatoza kori kubatizwa baramubaza bati mwigisha tugire dute? Arabishura ati nimugatoza abantu ibiruta ivyo mwagezwe. N'abasoda baramubaza bati tweho tugire dute? Arabishura ati ntihakagire umuntu mutamisha impongano canke mwagiriza ibinyoma kandi ingero zanyu zibabumbe mwese mudufashe muvuge muti amena. N'aya majambo bene data bana b'ishengero turabahaye kaze mw'ishengero ry'Imana. Hanyuma rero n'aya majambo abantu bavuye hirya no hino bavuye hariya muri provinsi y'Iyudaya, hariya provinsi y'i Galilaya, hariya hose Kapoli, hanyuma n'abaza baje kubazwa na Yohana mu ruzi Yorodani. Hama rero habaye ikibazo yababajije mwabana b'inzoka mwe ninde waburiye ngo muhungure ke buzoza? Acavuga ati nuko rero mwami imbuto zikwiranye n'ukwihana. Yemewe mwebwe bene data, aha rero mugomba kugenda kwerekana ibyagabakiriza mwumvise ivyo mwigishijwe ijambo nyamukuru kuzogenda mwama imbuto zikwiranye n'uko mwihanye. Ubu rero hariya mu bisagara hariya mu misozi abantu barindiriye kuraba ivyo mwamba. Hanyuma rero Yohana baraje baramubaza rero ishengero rimubaza ivyo bikwiye gukora. Arababwira ati rero ikintu kibereye muvyo mwame imbuto. Haleluya!
zikwiranye n'abihanye. Maze rero ngo hagati rero Imana y'umunera tugiyo mwishire dufise Abrahamu sokuruza abatera mabuye mubona Imana ashobora kugira n'abana b'Abrahamu kimugabo kandi inshabiti igerekeje kuri sina cyane ibintu byose bitama kandi ibintu byose gitama kiracibwa gatererwa hanze nyuma bakagiturira. Rero abantu baraje baramubaza barasomye neza ngo baramubaze ati none tugire dute? Umuntu wese rero afise amafunda abiri nimwe nahe ubutarifise mu gihe n'icy'abantu n'ingumyi abantu barikunda bibi mugabo genda mu yandi muto genda mugire urukundo genda mugiranire ubumwe genda mwirinde icaha. Hano twumvise kunasoza aba bantu baje abatoza kori bamaze kubaza nabo nyene barabaza ati none ndamwigisha none turatugire dute? Barabishura nabo nyene ati mwirinde nimuze mutangisha abantu n'utuvyo mwagezwe. N'abasoza nabo nyene barabashije ati none turatwokora iki? Arababwira ati rero mwebwe nimuze mwigire mutangisha impongano cyangwa mwagiriza abandi ibinyoma kandi ibyo zanyu hariho guhengabumbe ugamutiranya. Ngibyo ibintu nabwiriwe n'ukuro namwe genda mwabizigirwa genda mwari muto uwahora atukana uwahora atumvira ababyeyi uwahora atukana ubukwe uwahora agabana umugabo uwahora ari kirangabukwe uwahora ari impazi genda uhindure ntusubire kuba umukozi wa Satani. Ugiye kurabwa ivyana ugiye pana hariya mu mihana hariya mu bisagara hariya kw'ishuri. Reka rero twongere kuri bashaka vyakozwe n'intumwa n'igice n'ica kabiri n'ica mbere umurongo wa kane havuga neza umurongo wa kane ngo maze akoranye nabo arabihanikiriza ngo ntibave Yerusalemu atari kumubera isezerano rya Data iryo mwanyumvanye kuko Yohana yabatirisha amazi ariko mweho mu minsi itari myinshi muzobatizwa na mpwemu yera. Nuko bakoranye baramubaza bati mwana iki gihe nicyo ugira ugarukana ingoma y'Abisirayeli? Arabishura ati si byanyu kumenya iminsi canke ibihe Data yashinze n'ububasha bwiwe wenyene, ariko muzohabwa ubushobozi mpwemu yera birabaza ko muzovyabona no kunshingira intahe i Yerusalemu n'i Yudaya hose n'i Samariya no gushitsa ku mpera y'isi. Imana ishimwe cane. N'ayo majambo bene Data ngo akoranye nabo ari kumwe n'intumwa ziwe yaragize iminsi abasezera yongera abiyereka hanyuma aragomba kuduzwa arabakura abajana ahantu arababwira ati yemwe umviriza neza mugiye kuzohabwa ubushobozi mpwemu yera birabaza ko kandi mugume i Yerusalemu arabaca amahame arabihanikiriza murobere isezerano rya Data iryo mwanyumvanye kuko Yohana yabatirisha amazi mugabo mwebwe mu gihe kitari kirekire mugiye kuzozwa muri mpwemu yera. Haleluya. Twe twabatije mu mazi menshi ariko genda murorere gusenga Imana murorere kuba mw'ishengero ry'Imana. Aha bene Data muradurukije intambara ya Satani. Aha baraco bihanikiriza kuguma mu birenge by'abakozi b'Imana
Imana umukozi w'Imana yashyizwe amavuta arafise kukuvuma cyangwa akaguhezagira niyo mpamvu rero mugume mu birenge ku birenge by'abakozi b'Imana hanyuma bamurore no gusenga Imana aha rero batanguye intambara ya Satani kare yarabiruka inyuma mugabo bagiye kurushiriza bene data ariko icyo mwokora muze gusenga Imana muze mukunde gusoma ijambo ry'Imana muze mukunde kuza kuba amajambo y'Imana nico kizobazigama nico kizobafasha hanyuma ngo muzobivyabona bwemuyeni yabaza ko muzoba ivyabona no kumushingira intara iyo mu bisagara hirya no hino hariya i Yerusalemu aha turafise mwene data sinzi ko Diyedoni ari ngaha ntabwo we turaba Diyedoni ari hari yaheruka mu bihugu vyo hanze n'uriya twaza tuvugana namwe ati nawe twunganijwe turasenga Imana yari mu bihugu vyo hanze sinzi ni mu bindi ga mwene data igihugu ari mu yahandi mu bindi urumviriza yari yitwaritse ibyo yakuyemo ibyo twamwigishije yarasenga Imana turaza tuvugana duhabwa amakuru ati ndabangana neza turabata umwanya basabwa kuri interineti kandi bimeze neza namwe harimo abazosohoka bakajya hanze muze mwirinde kuva kuri Yesu Kristo cyangwa kuva mu gakiza umuntu atarakiza amerwa nabi abura amahoro kandi ga biramukurikirana mpaka akazogenda apfa atamahoro niyo mpamvu muze mwirinde haleluya mugume mu ishengero ry'Imana ahagiye kuza inyigisho ziri kuva mu ishengero uhajya warihenze ariko reka babwire aha mwahisemo neza niyo mpamvu rero tuba tubasengera Imana ngo baba kinonega mwigisha none ubundi ubwira ugarukane ingoma ya Isirayeli bari mu ntwaro y'agahazo bari mu gacinyizo bari ubiriza batwaza utuntu shaka ati mwegerere nimuhumure icyo si vyara ni vya data gusa ico mwokora genda rero murindire muzobivyabona mugende mushinga intara Yesu ashimwe cyane guhera rero mugende mushinga intara mugende muriko Yesu ari umwami w'abami Mesiya umwami w'abami ntabwo umuryango wa Yuda mugende muvugenda agakiza bamwe mugiye kuzoba abaririmbyi abandi abasenzi abandi abakozi b'Imana muri n'abatuma muri n'abapasiteri niyo mpamvu twebwe turabona aho tugereye turibwo turafungwa abazodusubirira ejo bundi ni mwebwe rero tuzosigarana kumbure waciye Imana twebwe kumbure tumaze kurengana tugira tubasengere hanyuma rero nyuma yo kubasengera yabize agakamyo ko guha abuzukuru baraza guca baguma ngaha hanyuma ndaza kubabwira ibindi ayo bagira mwese mutere intambwe mwegere hano hantu mwegere hano hantu kugira ngo tugere abakozi b'Imana tubasabire ingomezi nimuze buke buke hanyuma mushike hano imbere y'Imana tubasengere data wa twese agira ikintu abakoreye mwese nimuze mupfukame ngaho imbere y'abakozi b'Imana imbere y'abakozi b'Imana bari mupfukama kugira ngo mwegere hano kugira ngo kandi mubanguke turakora ku mwanya mubanguke tubasengera Imana hanyuma kugira ngo Imana nyine amahoro izibakomeze izibazigame izibe mu ruhande rwabo mugende gusa murindire mwebwe yera niyaza muzobivyabona muzete mwe ari byabona umuntu avuga ivyo yiboneye temiyo kire n'ubundi avuga neza ibyo yatumwe urumva rero muzobivyabona ndamushinga intahe none reka gusenga Imana tubwire abarongozi batarika ibiganza gusenga Imana
mw'izina ry'umwana w'Imana Yesu Kristo turagushimiye Mana yera uyu munsi mwiza uteye iteka ishengero uyu munsi mwami icaba nica kibonetse mw'isi uyu munsi Mana ugiriye neza abantu none rero turi imbere y'Abana abakozi b'Imana turababuze ku biganza by'intumwa turabasabiye inkomezi turabasabiye ubushobozi Mana uzubaye kunesha uzubaye guhagarara nk'abagabo mu kwizera uzubarinde gusubira inyuma uzubarinde guhembe uzubarinde guhagarara uzubaye kumira ugakiza uzubaye kumugenderera aho uje hose mwami uzubagire abakozi abaririmbyi abavugisha n'Imana abavuga ubutumwa abapasiteri Yesu mwana w'Imana zima turasaduze ubahezagire turasaduze ubasiga amavuta twe tumaze kwatiriza mu buryo bw'amazi menshi mugabo wewe mwemu yera ni wewe umugaba umusuke haleluya umusuke turagushimiye Yesu turagushimiye neza nawe urugondo kira abantu neza basuke n'amavuta basuke n'ubwabo baje basuke n'izindi nkomezi baze baneshe icyaha baze baneshe shetani baze baneshe ubugunge bwose bwa wambuwe baze bamenye amayeri yose ya satani uzaye gushishikara begera abakozi basoma ijambo ry'Imana yawe urakoze kubagiriye ubuntu kandi urakoze kubaze kubeza tubasengeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo amen muhaguruke